But finding me proved no simple task, for having fallen afoul of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of heat. Where to? This I did not know. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel ครับและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรนะครับพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่55นะครับสำหรับเกมนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเกมมันเริ่มงวดไปทุกทีนะเราไปทำเควสกันต่อนะครับจากพาร์ทที่แล้วเรามาทำเควสที่นี่ใช่ปะคือตอนนี้ Looks like necrophage has got to this one. Let's keep looking. ตอนนี้ผมทำเควสคือเควสนี้เหรอมันไม่ใช่เควสลองแล้วเหรอมันต้องเป็นเควสนี้ดินี่ไงมันบั๊กเหรอบั๊กเหรอครับเราตามหมอมาที่ห้องเก็บศพนะครับนี่ไงโอเค Human, wrong body type. Human, wrong body type. ไม่ใช่ศพนี้ศพไหนครับมีหลายศพมากเลยเหรอฝั่งนี้ล่ะมีแม้กระทั่งเห็ดบางทีของมันเก็บยากนะครับจุดไฟหน่อยได้ไหมมืดเหลือเกินทำไมชอบอยู่กันมืดศพเยอะจัง Calluses on the ศพนี้เหรอ fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood? Not a bit. Start the autopsy. Where? Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire. Notice anything else? That his eyes have been scooped out, for instance? See this? Incision made into the voice box. เกมนี้มันต้องหาข้อมูลให้ So ครบ thin นะครับ as to be nearly unnoticeable. A small, extremely sharp instrument. Scalpel. But why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. The murderer... I believe he performed a tracheotomy, so the victim wouldn't die too soon. Let's examine the mouth. Burns, blisters. Just like แกรอนี่ก็ชอบสังเกตนะครับ Those burn marks I see in his eye sockets. Yes, and some grey dust. Ash, it seems, very fine. Murderer gouged out his eyes, then put burning coals in the sockets. So it seems. Looking at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened.ต้องตรวจ Let's ให้หมด examine นะ his ครับ torso. What have we here? Deep wound on the left side of his rib cage, and a scar the length of his stomach. Let's examine the chest wound. Yeah, heart carved out, wound cauterized.
Wait a minute, there's something else. แหหืมอะไรเอ่ย An egg from an amphibian. A salamander? Scorched but intact. I attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that would lay eggs in corpses. So either Professor Cochrane was deeply mistaken, or this is our murderer's doing. Look at the scar. Wounds long and thin, an incision. But the edges are ragged. Means nothing. Look, no swelling, no bruises. An old injury, perhaps an accident in the workplace. Open the abdominal cavity. A due warning, it will stink of rot. Once fought a 𝙉𝙩𝙨 up to my waist in sewage, so I doubt... Wait. Smells not rot. Formaldehyde. A medical novelty. Heavily diluted, it's remarkable at preserving organic tissue. In stronger proportions, it's more destructive than acid. Explains why there's no smell of decay, and why his throat's scalded. โอเคครบนะครับส่วนนี้มือละมือ Look at his hands. These welts. Rope burns, right? He was tied up. I'd expect so. No one could sit through such torture unless bound. Speaking from experience. Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeons of Tretogor. Long story. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf wore a ring, but someone took it off him. โอเคขาครับ See anything interesting on his legs? His right foot. The ankle swollen. Toenails broken. He clearly kicked something very hard. Right before he kicked the bucket. Doesn't strike me as the right time for jokes. Apologies. We surgeons, we've a different sensibility. And a different sense of humor. ส่วนนี้ด้วยเหรอ ไม่ขออนุญาตอ่าน His genitals. We ought to inspect those. I sincerely doubt they bear any relation to the matter. We'll see. Pull down his trousers and... Shit. Syphilis, actually. Early stages. No sign of diffusion. Think there could be a connection? Only as the killer's potential motivation. โอเค All right. ดี Think I นะ know ไม่มี enough. ฉากถลก Enlighten me, กางเกงนะ please, because I've still no notion what this is about. What the motive might have been. ไม่ขอแสดงความคิดเห็นไหม Sorry. Rather not share my conclusions just yet. ใช่ I understand. For the good of the investigation. Will you at least share what you intend to do? It's a lead worth following. Any idea what his name was? Fabian Meyer. And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted, drag others into trouble in the process. เหี่ยงหอ Who is this? A student. Lifelong learner. Got a couple questions for you. Very well, speak. But be quick. Reverend Nathaniel has come by for an inspection. He'll be here shortly. You old friends? Hubert taught me the rudiments of medicine. Long ago. And not very well. You've still not mastered certain basic principles. For example, that a doctor's role is to เคย treat เป็น the ครู ill, สอนมาก่อน not save the world. You've not changed a bit. A compliment? No, a statement of fact. 30 years, and you've not changed a bit. Woodcarver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. He died in his workshop south of the market square, just beside the gate to Far Corners. That poor Trebiritz was attacked there. City's abuzz about it. But the woodcarver, Eustace, the corpse collector, brought us the body.
You should speak to him. Saw him just around the corner near... Oh, greetings, Your Reverence. Who อ้าว are these ไอหมอ people? นี่อีกแล้ว I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased. Here to collect the body. Out of the ฉ question. ลาดจัง Show them out at once. As Your Reverence wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave via another route. Why'd you cover ดี for ที่ us? หลอกได้ I was อะ covering my own arse. If Reverend Nathaniel had learned someone had entered the morgue, then cut open a corpse without his permission, I'd be in deep trouble. But you didn't give that a thought, did you, Joachim? As ever. Well, while I don't approve of your willfulness, I also wish to see this murderer hang. So, should I learn anything new related to this case, I will let you know. โอเค Thank you. โอ้โหหมอมีหน้าไม้ติดหลังด้วยโฉดไว้ไหนฮะ Nathaniel. Who is he? A scoundrel, a rogue, like every man who wears the robes of the eternal fire. Most are scoundrels before they ever put on the robes. True in his case as well. Before he donned the frock, Nathaniel was a torturer, delighted especially in torturing women. Later, Hierarch Hemmelfart appointed him to oversee the morgue. He deals with the temple guard, supervises cremations, conducts funeral masses in the temple on the Isle, and so forth. Dream job. Might have told me you know the coroner. We could have skipped the trip through the sewers. I know him, thus I avoid him. I've said enough on the subject. คงต้องมีคงต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ Thank you. I've nothing to hide. It's just an old wound, unhealed as yet. What will you do now? Plenty of leads. Woodcarver's workshop, the corpse collector who found him, alley where Priscilla was attacked. Got work to do. ทหารยามนี่มันหน้าเหมือน As กัน do หมด I. เลยเหรอครับ At the hospital. I must return there. But I shall keep my fingers crossed. And I'll keep my eye on you. แกโรมันไม่ค่อยไว้ใจใครเลยเนาะโอเคไปทางไหนฮะทางนี้เหรอแป๊บอันนั้นมันทางตันคือหมุดมันพาผมไปมั่วอะไรอ่ะอะไรอ่ะผมต้องคุยกับใครครับคุยกับคนนี้เหรอ You Eustace, the corpse collector? Aye? How'd you know? Fourth sense, I think it is. You bring Fabian Meyer's body to the morgue? Fabian. Oh, yeah, I remember. No ice, no art, one of them, right? No purse neither, as I recall. One of them? So there have been other bodies like that? Sure have. Beggars, street urchins, and street walkers. One went so portly, I had to cut her into pieces to fit her in me wheelbarrow. Slippery sow, they called her, on account of her. อันนี้พวกเขาเป็น Some อะไร things ตาย are ฮะ best left unsaid. What happened to the pieces? What do you mean? Reverend Nathaniel ordered them burned. Every last one. Oh, shame that was. Shame? Why? Actually, never mind. Another thing that's best left unsaid. You search Fabian's body? Well, I cast an eye in his pockets, made sure nothing went to waste. I call a spade a spade. You rob corpses. And I call a prick. It's none of your fucking concern. What, you a tax collector? Piss off. โอ้โหชูTalk. What did you find on him? I had you wish. Triflings, baubles, gloss beaded ring, handful of coins, and a letter. Look, vellum, quality parchment that. ได้ของด้วย In a sell it as new. แบบนี้สิ That's human skin. Priscilla. Next victim's name.
If you'd given this to the right person, she might not have been hurt. What the fuck do I care what happens to some Priscilla? We short of wenches in this town. ไป Get out of my sight. Now. มันก็ไม่ได้แบบชั่วร้ายอะไรนักหนานะก็คือความโลภอยากได้ของแค่นั้นเองไปปล่อยไปก็ไม่มีประโยชน์ครับไปสถานที่ต่อไปนะครับคือผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเป็นฝีมือของใครทำไปเพื่ออะไรต้องไปที่นู่นก่อนหรือเปล่ามันก็ไม่ไกลจากกันนะมาตามเควสบอกก่อนก็ได้ครับโอเค A brazier. This time of year? อ้าว Watch Watch him, see what he does. ทำไรอ่ะทำไรอยู่ๆก็จะมาไฟกับวิชเชอร์นี่ทำไรโดน1 ทีทำไรอุ๊ยไอ้หนูทำไรLet's end this. Not good. แกรอบอก not good แต่ผมบอกว่า very good อ่ะเอาไงหนูเมื่อกี้คือลุม You got me too, huh? Up your ass, deviant. Hoes can fight back. Calm down. I'm not gonna ทำไม hurt เขาแปล you. What are you doing หรือว่า here? ภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้ครับ Well, why are you staring? Have you not heard killers always return to the scene of their crime? Me and my brothers are waiting here to give him a warm welcome. For Priscilla. Almost did her in, the whole son. I know. Here to look for clues and find anyone who might know something. Fear I can't help you much. But I can tell you what I know. ถามหน่อยนะครับ You and Priscilla friends? Friends? Nah. But she saw more than a stupid whore in me. Treated me with respect. It mattered. I was looking to give up whoring. Pick up a decent trade. But none would take me. Not as a washerwoman, nor a servant, nor a cook. Felt like a leper, I did. But Priscilla, she was different. Agreed to put me in her play, you see. Lots of the other actors, they were afraid on account of her jesting about the eternal fire. Whistling Wendy on stage, can you imagine it? Well, dream's gone now. I'm back to working street corners. Sorry to hear that. You could do worse as work goes. Or so I tell myself. Priscilla wasn't the sole victim. You aware of that? Oh, dearie. Course I was. This didn't start yesterday. Others have died like this before. Beggars, street girls, orphans. But who'd have a drama concern about them? Human rubbish. It's what the guards call มัน us. เป็นฝีมือของใครแล้ว They ทำไป didn't เพื่อ have อะไร proper ones. Baldy, curly, buns. That's what folk called them. No friends, no families. Their bodies were burned long ago. Take care now. I gotta look around some more. Appreciate it if you didn't disturb me. Naturally, we'll stand aside, behave. But do tell us if you find anything else here. โอเคหาต่อนะครับหาต่อ I know that smell. Formaldehyde. ผมเจออะไรที่นี่ผมว่าเป็นไอ้พวกลัทธิจริงๆผมว่าเป็นของพวกลัทธิแน่นอนเลยผมว่านะเป็นไอ้พวกลัทธินี่แหละ
ฝีมือพวกมันจริงจัง Man's footprint. The murderer's maybe. Weight on his heel. Took a step back. โอ้ร่องรอยมีเยอะ Murderer มากเลย fled before the guards arrived. Ran this way. ต้องเอาให้ครบครับ Human. ห้ามพลาด Priscilla's. นี่ไงโอเคตรวจสอบอีกที่ต่อนะครับ ว่าไงพวกกุ้ยแหมอยู่ๆก็จะมาต่อยผมฮะ ที่นี่เหรอ Oi, Witcher! Coroner wants to see you. Been another victim. Told me to say the main door will be open for you. You ought to come as soon as you can. เข้าไปได้เลยเหรอ ที่ไหนเข้าตรงนี้เหรอ Anyone home? Begun, or I'll sick me hounds on you. Molly, Striga, come! Relax. I'm here about Fabian Meyer. Looking for his killer. That's altogether different. Sit, you stupid much. Lie down. Come on in. Slowly now, lest they bite you. คนแคระเหมือนกันฮะ Charming as beasts go. You daft? Even I'm scared of them. But better barking dog than an evil man at your door. Got someone particular in mind? Sure as shite. Bugger who did Fabian in. Soon as they'd hauled his corpse off, I run to a mate who raises fighting dogs. Bought these 2 mutts. Cost me a chunk of change. But I sleep sound at least. โดนขูดรีดเหรอ So who might you be? The Stiff's brother. Gus is the name. We ran a workshop together. Meyer and Meyer. What'll it be now? Just Meyer? Name it. I'll be closing it down now. As soon as I find a buyer for this shack, I'll head on to Mahakam. Be near my family or what's left of it. So, what do you want to know? What can I tell you about Fabian? Your brother have any ถามเอา enemies? ข้อมูลนะครับ Anyone dislike him? Threaten him maybe? Twas Fabian who threatened this one last. Oh, you were a good dwarf, a craftsman like no other. But you were an incorrigible whoremonger as well. Whenever we put a bit of coin aside, I'd say, let's buy some tools, quality timber. No, he grabbed the purse and head out whoring. เป็นคนเสเพล In นะครับ particular, he'd say, "'Tis all your fault, dirty bitch, human dish rag," and other obscenities. Don't rightly know what that was about. Maybe he was in love with her. Know where I can find her? This dish rag? City cemetery. She died a few days back, quietly in her sleep. Her paunch said a fever took her. หรอ Tell me บัง what เอิ you ญไป know มั้ย about the murder. In order. In detail. 'Twas like this. Had some work in Oxenfurt, and I was coming home. Saw a plume of smoke rising over the city. Thought to myself, blast it, gonna miss him burn another hag. But the smoke wasn't coming from Hierarch Square. It was coming from here. See the soot stains? That's where they burned our sculptures. Folk gathered round the blaze and found Fabian here beside it. They'd already loaded him on the cart by the time I arrived. Talk to your neighbors. They see anything suspicious beforehand? Hear anything? Claimed not to. But even if they had, they'd not have helped. In Novigrad, folk give bleeding orphans in the street a wide berth so as not to stain their poor lanes. What do they care about some dwarf? ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค Fine. We've talked enough. Need to look around. Be my guest. Just beware of the dogs. ตรวจสอบครับ Bloodstains. That's where Fabian lay when they found him. Statues of the old gods. Nothing but women. Shapely ones. Murderer dragged something heavy. Dragged something across the floor. Statues. Or dragged it from one wall to the other, repeatedly. บางทีมันทำไมมีเสียงร้อนจังเลย อีกแล้วเหรอ
ค่นี้เหรอครับไม่แค่นี้มั้ง Mind if I go inside the workshop? I've not even peeked inside since they found Fabian. But I'll open it for you if you want. โอเคเปิดมาตาเอ๋มีอะไรหรือเปล่าขอดูหน่อยนะครับไม่ใช่ยิ่งมาทำไมล่ะแกล้อ More blood stains, but not near enough to say he bled to death. Unless somebody got rid of the blood, left a few stains behind. Formaldehyde. Doubt Fabian used it. เบาะแสเยอะเหมือนกันนะครับ Eyes. Humanoid. Completely rotten. ลูกตาเหรอน่าจะเป็นของเขานั่นแหละครับ Furniture got knocked over. This looks like it was kicked. โอเคเรียบร้อยไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับโอ้ยอะไรติดอะไรบล็อกอะไรว่าไงจ้าน้องหมานี่อะไรหมูมีทั้งหมาทั้งหมูเลยวิ่งฮะวิ่งอยู่ชั้นบนใช่ปะไม่ใช่บางทีก็ดูแล้วงงอยู่ที่ชันสูตรนะครับผมเห็นอะไรแดงๆเมื่อกี้อะไรมีอะไรGeralt, right? I'm glad you're here. Held off on the autopsy till you arrived. Nice of you, especially given you didn't seem pleased about my previous visit. Because you came unannounced and unfortunate company. I also had Reverend Nathaniel to contend with. Our spiritual caretaker has left the city on some important matter, and I know who you are, what drives you. I'm more than happy to aid your investigation. By the way, ขอคุยหน่อยนะครับ Grads don't exactly get along. Why is that? I had him sent to prison. You see, Joachim led the student protests in 1242, a senseless and brutal revolt. People were dying, Witcher. Those who rejected liberty, equality, and fraternity would be found in the gutter come morning, their throats slit from ear to ear with surgical precision. Joachim had been my favorite student, but alas, I had to do something. So I reported him. Then I left the university and found work in the morgue, where none care about my past. Whereas Joachim, fate's ironies. Years later, he was appointed head of the very ward I had founded. Choosing the lesser evil can be hard at times. Happen to know a thing or two about that. In that respect, this work has its benefits. I couldn't possibly hurt anyone here if I tried. ต่อไปนะครับเอาข้อมูลนะครับ this time? Joris Aquinas, a lecturer in theology at Oxenfurt Academy, found this morning at his home on a catafalque made of his books. Any titles in particular? It seems all the tomes dealt with the eternal fire, treatises critical of the faith's doctrines. Yeah, mortal sin in Novigrad. Not fond of Nathaniel? Very few people are. He's cruel and capricious.
He stormed in here once, grabbed a scalpel I was sterilizing over a burner, sliced my back with it to the bone, because I had forgotten to lock the storeroom. Hard to be fond of someone like that, wouldn't you agree? โอเคครับ Let's start. Gladly. The wounds conform to the killer's modus operandi. The victim was bound and forced to drink formaldehyde. Next, the killer removed the eyes, placed burning coals in the sockets, then opened the rib cage and... What's this? A parchment made of human skin. A message from the murderer. The name of his next victim. Patricia 𝙉𝙩𝙨. Do you know her? Yes. Even went to her estate once with... Gotta find her, now. เอาโอเคอยู่ไหนนะไกลจังโหอยู่นี่เลยเหรอโอเคต้องวาร์ปไปอ่ะนะจุดวาร์ปใกล้สุดอยู่นี่ครับโอเคใกล้สุดอยู่นี่นะครับไปวิ่งไปแกรอบ้าแป่งตันหาไม่เข้าใจไม่เข้าใจความหมายของเวฟบ้าแป่งตันหาอะไรไกลจังเลยฮะเดี๋ยวนะอ๋อนี่โหมองไม่เห็นป้ายบอกทางเอ๊ะทหารองครักษ์ก็ มันหลับอ่ะกำลังจะบอกว่าก็เยอะน่าดูนะแต่ว่ามันหลับก็ไปยังไงครับคุยกับใครอ่ะอ๋อคุยกับยาม Need to talk to Patricia 𝙉𝙩𝙨. You think any bum off the street can... Her life's in danger. Let me in or have her blood on your hands. If you thought this up, and I'll let you in, they'll throw my arse out the door. Always thought a guard was supposed to protect his charge, not his ass. So be it. I'll take you to Lady 𝙉𝙩𝙨. Just no trickery. Understand? Okay. Oh, Geralt, what a pleasant surprise. Not pleasant at all. I gotta see your mother. Her life's in danger. In danger? Come now. I saw Mother this morning. She seemed sad, true, but in perfect health. ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย No time to explain. Trust me, please. I find this all very hard to believe, but you appear to be quite serious. Please, follow me. ใช่มัวแต่อธิบายผมว่าไม่ทันฮะก็เร็วเจ๊ A fire fit for Bellatane, except it's the wrong ไปเจ๊ time เร็ว of year. I mentioned Mother seemed sad. เจ๊เร็ว In fact, มาเจ๊ต้องวิ่ง she's a crisis of faith. เจ๊ไปบักอะไรตรงนั้น We'd been to Novigrad. Mother had seen the pyres and high rocks. เจ๊ต้องนำทางผมไปไม่ใช่ผมนำทางเจ๊ She had เร็ว all holy books, insignias. เร็วเจ๊เร็วกว่านี้ taken เร็วกว่านี้ inside and burnt. เร็วกว่านี้ Then she locked herself in her room. We need to hurry. เร็วกว่านี้เร็วเจ๊ Hear that? Calm and quiet. ผมว่าไม่ทัน Seems to ครับ be in order. We should go in, just to be sure. You're relentless, aren't you? Fine. But wait here, please. Mother's certainly not in the mood for guests.
นั่นไงผมว่าไม่ทัน He ran out the other door. โอ้โหผมว่าไม่ทันเร็วเร็วเร็วเกลอเร็วเร็วน้องหมาอย่ากวนพี่อุ้ยน้องหมาอย่ากวนพี่เร็ว Spread out! Murderer's still here! โอ้โหนี่เจอรอยเท้าอยู่ใส่ฮะอ๋อนี่เหรอเอ้าไม่ใช่แป๊บนึงไม่ใช่ผมครับแป๊บนึงไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับ Halt! For I put a bolt between your eyes! ไม่ใช่ผม You got the wrong guy. Save your trickery, taking you to the heiress. Well, killer's already escaped. Lead the way, hero. ไม่ใช่ผม We got him, Lady Ingrid. Wasn't easy, but... Lower that crossbow before you hurt yourself. This man is innocent. Forgive me. I saw him running. Thought it was the killer fleeing. I was chasing him, and I'd have caught him if you hadn't gotten in my way. Out of my sight at once. Mother. โอ้ย Why did he do ไม่ง่ายเลยอ่ะ Why? ไม่รู้ก่อนไหม I don't know. ผมยังไม่มี Too ข้อมูล early to นะครับ draw any conclusions. Ingrid, I know this is a hard time for you, but usually the killer leaves a note on the body, a note indicating his next victim. May I? Very well. But you should be on your own. I do not wish to see her in this state. I do not wish to remember her like that. And let her be the last victim. ได้ครับผมจะพยายามนะ Please. จะพยายามหยุดคนร้ายให้ได้นะครับ มันเควสมันบังคับให้ไฟอ่ะ Bruises, Oh. broken fingernails. She defended herself. Must be why it took him longer, and why he almost got caught. ดี Here นะ it มัน is. เซ็นเซอร์ให้ผมแหละ Sweet Nettie, crippled Kate's. Growing bolder, not just the name but the place too. Won't get away this time. โอเคที่ไหนเนี่ย กลับไปในเมืองใช่ปะโอเคกลับไปในเมืองนะขออนุญาตเลย Same wounds as the previous victims. Examination would be a waste of time. Gotta get to crippled Kate's, fast. คือมีแต่โอภาสชาวเมืองอะ Another empty formaldehyde bottle. หมดแล้วใช่ไหมครับ หมดแล้วนะ ไม่มีเบาะแสแล้วนะครับ แต่สภาพเขานี่คือ อย่างน่าสงสารน่ะโอเค ไปแล้วนะครับ จะร้องไห้นะ ไปแล้วผู้หญิงร้องไห้ ผมไปแล้วแพ้นะแพ้ผู้หญิงร้องไห้ ไม่รู้จะปลอบใจยังไงไม่รู้จะทำอะไรยังไงนะไปเถอะแกรอ
นี่ร้องไห้เสียใจผมไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรอะนะพอทหารพอพระเอกก็โอ้โหผมอุตส่าห์ตั้งใจจะไปจับโจรอ๋อนี่ไงที่เรามาช่วยลูกเขาใช่ไหมพฤหัสอย่างใหญ่เลยนะครับดูดิมีทหารคอยคุ้มกันคุ้มครองด้วยตรงนี้เนาะโอเคเควสมันไปต่อยาวเรื่อยๆนะครับซึ่งเควสลองบางทีก็เปิดเผยจุดประสงค์ของเควสหลักอะนะถ้าผมทำแต่เควสหลักผมก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าซิริเคยไปที่วิหารมาก่อนนะเป็นข้อมูลที่เน้นกินเท่ามนุษย์ Human flesh. Eternal fire, why me? แถวนั้นเหรอแต่ทำไมแกรอพูดแปลกๆฮะที่นี่เหรอครับที่นี่นะ Sweet Nettie, where is she? Upstairs. But she's with a very important client. Do not disturb them. ห้ามไปรบกวนเด็ดขาดไม่รบกวนไม่ได้ครับเรื่องคอขาดบาดตายต้องไปเดี๋ยวนี้ด้วยชั้นบนเหรอโอเคชั้นบนนะชั้นไหนที่นี่โอเคอ๋อไอหมอนี่ผมต้องเซ็นเซอร์อีกแล้ว Yet again you disturb me, and I so dislike being ไอหมอ disturbed. นี่ I was to play with sweet Nettie, render her not so sweet, but I shall see to you first. First, gotta tell me why you do it. For pleasure, satisfaction. Achievable with whores in a lot of ways, many traditional. Doesn't take killing them, trust me. Who said anything about killing? I could stop at a few burns. 3rd degree, but still. This rosy skin will roast quite well. Spare me คุย your หน่อยนะครับ lies. คุยหน่อย I've seen your victims. I know how they end. You don't stop. Not unless someone gets in your way. Like I'm doing now. What the fuck are you on about? Murder. You killed Fabian Meyer, Patricia Vegelbud, and many others. Bollocks. You're mistaken, vagrant. Found a message on Patricia's body. Led me here to crippled Kate's. To sweet Nettie. If you didn't leave it, who did? I don't know. But I see we must talk. Calmly. Who knew you'd be here? Strangely enough, I don't announce these outings far and wide. There's but one man who... That's impossible. He treats even corpses with kid gloves. The coroner. Said you were busy, that you wouldn't visit the morgue. Gotta go after him. Go. But to Warehouse 12 at the docks. He's there this time of day procuring supplies. Formaldehyde. I shall stay here. I've unfinished business with sweet Nettie. After all, I paid in advance. ไม่สะกดจิตอะ
You'll untie her, drop your coin pouch on the table, then leave here and never come back. Yes, I will. Good boy. Good boy ไม่ใช่หมอนี่หรอโอเคแล้วผมก็ช่วยนางไม่ได้โอเคไม่เอาเดี๋ยวต้องหาเซนเซอร์อีกที่เกียจทำเยอะออกทางไหนเนี่ยตอนนี้อ๋อตรงนี้โอเคโอเคโอเคไม่ใช่หมอนี่หรอตอนแรกผมนึกว่าไอ้หมอนี่เป็นคนทำไม่ใช่คือโดนใส่ร้ายเหรอครับผมจริงไม่ใช่เขาอย่างนี้หรอไปครับไปอยากรู้ใครคือฆาตกรตัวจริง รู้สึกว่าเรื่องราวมันสลับซับซ้อนดีนะ อย่างที่ผมบอกอะคือพอเล่นเกมนี้แล้วคิดอะไรแบบง่ายๆไม่ได้มันชอบแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนต้องคุยดีๆนะถ้าไม่คุยดีๆก่อนรู้สึกว่าข้อมูลมันจะได้ผิดพลาดด้วยนะครับไอเด็กน้อยนี่มันก็วิ่งลัดหน้าไปลัดหน้ามาคืออะไรอะปาดหน้าไปปาดหน้ามาเนี่ยเดี๋ยวก็เตะเขาหรอกสรุปแล้วคือใครครับ Run out of formaldehyde. I underestimated you. You almost caught me in flagrante delicto. Now you've seen through my bluff with Nathaniel. Although you've not divined all, I see. Had you, you would have drawn your silver sword. What are you? A vampire. Higher, of course. เป็นแวมไพร์หรอถามหน่อยครับ A reason for killing? A reason to torture? I thought you'd figure that out as well. The symbolism's rather obvious. Coals for those who are blind to the fire. The egg of a salamander born of fire to replace their cold, doubting hearts. Fire down the throat that... Yeah, symbolism's clear. What's not is why a vampire would kill in the name of the eternal fire. ใช่ Should be equally obvious. I concur with the Church's diagnosis. Novigrad is a fallen city. Its population amnesiacs to the very concepts of decency and morality. So I decided to remind them in a manner they'd be certain to notice. มันต้องมีทางอื่นสินะครับ There are other ways. Could have set up a soapbox in Hierarch Square, preached from it. How funny. That's exactly what I did. But none listened. Instead they laughed. Threw stones. เคยทำแล้วหรอ Give a thought to my victims. A lecherous woodcarver who'd spend his last copper on whores. An old countess who defiled symbols of the faith. A Trebirates for whom nothing was sacred, nothing above ridicule. They did not deserve to live. But their deaths could be a lesson to others. Awaken them, scare them onto the correct path, the path to the fire, to cleansing, to salvation. For you, I'm afraid it's too late. You are a man of little faith. I sense this. But I'm pretty good with a sword. เอ้าจะสู้กันจริงหรอ Pretty good. Might not cut it. เอาสู้กันจริงหรอแป๊บหนึ่งเตรียมตัวแป๊บแวมไพร์น้ำยาแวมไพร์แป๊บหนึ่งนะแวมไพร์น้ำยาแวมไพร์อันนี้โอเคแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่ามันกลัวอะไรอ่ะพี่ทหารสับแป๊บหนึ่งแวมไพร์ไม่ใช่พวกนี้
ไม่ใช่ยักษ์นี่แวมไพร์นี่ไอหมอนี่มันกลัวเวทไฟเเวทไฟนะเวทไฟแป๊บหนึ่งมันหายไปใส่ครับอ๋ออยู่นู่นระวังครับเอ็มระวังอย่าอย่าครับ อย่านะอย่าแลกกัน1 หมัดช้าอุ้ยเกือบครับเป็นไงจริงเหรอเขาเป็นแบบชายขั้นสูงจริงเหรอครับคือผมพยายามไม่อยากฆ่าแล้วนะแต่ว่าเกมมันพยายามไม่ฆ่าไม่ใช่พยายามดิบังคับให้ฆ่าเคตายแล้วผมเห็นมันมีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอวาทชาวเมืองอีกแล้วโอวาทชาวเมืองอีกแล้วยังนะครับยังไม่ออกขอค้นก่อนในนี้มันน่าจะมีอะไรดีๆอ่ะแวมไพร์เอาเอ็มใจเย็นไม่ใช่เอ็มแกรอใจเย็นฮะมันไม่มีอะไรอันตรายแล้วแหละตอนนี้คือเรากำลังเก็บของนะนั่นไงบอกแล้วมันต้องมีอะไรดีมันต้องมีอะไรดีๆนะครับในนี้แน่นอนแหละถ้าเราไม่ค้นเราก็จะไม่ได้อันนี้ประตูออกไปใช่ไหมโอเคยังนะครับยังเก็บได้ไหมอ่ะเก็บไม่ได้หรอโอเคหมดแล้วเนาะโอเคอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงมีแถวนี้ด้วยหรออ๋อของเยอะอยู่นะใจเย็นเอ็มหวังว่าเควสนี้จะจบนะครับตามฆาตกรอะไรลิ้นเปรี้ยอีกแล้วตามฆาตกรตามแล้วตามอีกโอเคเก็บดาบแกรออ่ะต้องใช้กุญแจแล้วประตูไหนละออกได้ประตูไหนออกได้ครับนี่ไงโอเคออกมาก็มืดผมขออนุญาตวาร์ปนะน่าจะไกลใช่แล้วโอ้โหวาร์ปมานี่เลยเหรอวาร์ปมานี่เลยเหรอโอเคผมมัวแต่มองดูรอยปะหลงลงมาขึ้นมาตรงเขาเผาสมุดกันอีกแล้วนะครับอย่ามันหลับมัน
ทำหน้าที่ไม่ดีเลยใกล้ถึงแล้วนะครับเด็กมันวิ่งอะไรให้ควักมาที่นี่นะโอเคอยู่ชั้นบนโรงพยาบาลเหรอฮะโอ้ชั้นบนหรือเปล่าอ๋อน่าจะเป็นคนนี้อ๋ออยู่ในห้อง How's Better, right? Yes. Did you take care of what I asked? Yeah. The Witcher's way. ตามวิถีของวิเชอร์ From me and Priscilla. เอาแบบนี้ดีกว่า Your turn now. Take care of her. Good care. I will. You'll see. Treat her better than the Dryads of Broccolon could. She's talking again. Nice surprise. Isn't it? Professor von Gratz told me her wounds are healing faster than a troll's. Not the most flattering comparison, but encouraging. Maybe she might even sing again someday. For now, we'll try performing as a duo. She'll play the lute, I'll sing. Dandelion and Calinetta. Got a nice ring to it, doesn't it? Sounds great. Good luck, Dandelion. On stage and off. เสร็จเรียบร้อยใช่ปะโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพาร์ทนี้ผมถ่ายพาร์ทจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบครับท่านผู้ชมหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนครับที่ดูผมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังใจให้กับผมในการทำผลงานต่อไปนะครับสำหรับใครมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะข้อติชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ